Komiði sæl og velkomin í Gulli byggir hlaðvarpið því ég stattur hérna í podcaststöðinni í Kópavoginum í Nóa Sirius stúdíónu. Bíkó hefur í gegnum áratugina þjónað fólki og fyrirtækjum í framkvæmdum og þar vinnur þrautþjálfað starfsfólk með áratuga reynslu. Nýja uppstillingin í verslununum þeirra vægast sagt stórglæsileg. Frá því að ég var að vinna við uppbyggingu Smáralindar þá hef ég klæðst Snickers vinnufötum. Þau eru endingagóð, þægileg og svo svín lúkkamaður í þeim líka þar sem að hönnuðir Snickers fylgja nýjustu tísku. Þú færð Snickers vinnufötin hjá Haga, Stórhöfða 37 og á hagi.is. Málning hefur í áratugi þróað málningu til nota innan og utan hús. Allir palla og skjólveggja smiðir þekkja kjörvaran sem frábært efni á pallin og veggina. Kjörvara hægt að fá í fjölmörgum litum hjá málningu. Íspann Glerborg hefur verið fjölskyldufyrirtæki í yfir 50 ár. Fyrir utan það að framleiða einangrunargler í hæstu gæðum, þá býður Íspann upp á allskyns glerlausnir þegar að kemur að heimilum og fyrirtækjum. Starfsfólkið með áratuga reynslu og það tekur vel á móti þér á Smiðjuvegi 7. Síðast en ekki síst, Landsbankinn. Hann býður upp á lánamöguleika þegar kemur að framkvæmdum. Og ef þú átt ekki alveg fyrir framkvæmdunum akkurat núna, þá getur verið gott að tala við lánasérfræðing hjá Landsbankanum. Gestir mínir að þessu sinni heita Jónína Björg Benjaminsdóttir og Fannar Óli Ólafsson. Þau voru í sjónvarpsþætti hjá mér árið 2019. Eftir að hafa keypt einbýlishús í Árbænum ætluðu þau svona rétt að mála og spasla og flytja svo inn, sem var nú ekki raunin því að húsið var í aðeins verra ástandi en þau héldu. Það gerist nú bara stundum. Þess vegna fannst mér tilvalið að fá þau til mín núna og hvernig þau sjá þetta fyrir sér svona nokkur árum seinna. Jónína og Fannar, ætlum að bakka. Ég fór í morgun og kíkti á að þetta rennur allt saman í eitt hjá mér einhvern veginn. Þið voruð í þættinu Gulli byggir 2018. Nei, þið byrjuðu að taka í gegn 2018 en voruð í þættinu 2019. Já. Það nokkur ár síðan. Mér finnst þetta eins og þetta hafi verið fyrra í hetti fyrra. Já, mig líka. Það ekki? Jú. Það verður 30 og svo allt í að vera 35 sko. Já, ég alltaf að reyna að segja börnunum þetta. Já. Þú veist, passið ykkur, tíminn flýgur. Já, einmitt. Já, pabbi minn, þetta allt í lagi. Heyrðu, en hérna, eigum að byrja aðeins á byrjuninni hvernig það kom til að þið keyptuð þetta hús í Árbænum. Já, við vorum alltaf búin að skoða hús í alveg svolítinn tíma. Vorum búin að hafa hug á einu þarna sem við mistum af og hvort við vorum ekki bara í einhverju fríi erlendisjafnvel þegar ammans Fannars féll frá og þetta var eiginlega bara í gríni sem við svona ákváðum að kíkja á húsið og fóreldrans Fannars bara nei, þið eru ekki að fara í þetta. Þetta var bara náttúrulega allt upprunalegt eiginlega og bara, já. En engu að síður hús á frábærum stað. Já. Og þið í íbúð hvað bara rétt hjá, eða hvað? Já, í við vorum í Árbænum, já. Þannig að þetta var svona drauma staðsetningin og við fórum þarna og kíktum á þetta og bara skipulegið bara flott og keyrðum á þetta. Þess að alltaf keypt af dánarbúi Langamans Fannars og við svona ætluðum bara að fara rólega inn og seldum hugmyndir eiginlega þannig og mammans peppaðist alveg með okkur í þessu. Þegar þú segir fara rólega en bara mála? Já, þetta var svona, já. Og flytja inn? Nánast. Já. Kannski skiptum eitthvað, þú veist, ég man ekki einu svona hvað við ætlum að gera alveg, en það var eitthvað mjög lítið. Já. Og þú varst alveg á þessu líka, Fannar? Já, og þetta náttúrulega gerist mjög hratt, sko. Já. Þetta var bara þarna erum við bara að tala um einhvern 1-2 dagar sem að þetta voru okkur á pælingar. Svo kannski voru komin í kannski aðeins meira. Þú veist þarna þegar við ákvaðum að senda inn umsókn til Gulla Helga, kannast það og þá náttúrulega ætlum við ekki að gera næstu eins mikið eins og við enduðum síðan á að gera sko. Þess að kenna mér þetta? Nei, alls ekki, við erum að þakka því fyrir, við erum í þvílíku drauma húsi í dag og líðum mjög vel. Já, sko, málið þannig að þið sendið inn umsókn, ég auglýsti eftir, þá komið 300 en næstu 400 umsóknir, en ykkar umsókn var í sko top 60 eða 50, ég man það. Svo var ég var eiginlega komið með þetta, þá hringir
þú Fannar í mig til þess að bara íta á eftir þessu hvort það væri ekki eitthvað að frétta þessu Já, af því að myndbandi hvort það hafi ekki skilað sér til þín eða eitthvað, það sem að líst þessu svolítið vel, við minnum það. Já, sem var til þess að það gerist þá þegar ég heyri fólki, heyri að það er svona skemmtilegt eins og þið, þá einhvern veginn verðast maður upp og svona, fer á stað og þannig að þarna strax bara þegar að ég byrja að fylgjast með, þá eru þið að fara að, þá vitið þið raun og veru kannski ekkit alveg hvað er að fara út í eða hvað. Ekki beint, nei. Við höfum alveg gert svona, þú veist, eitthvað, en þið gerðu þið bíbúðuna sem þið bjökuð í þá. Já, og sáum kannski alveg fyrir okkur að er eitthvað svona svipuð vinna sem fær í þetta, sko, en tíminn leit annað í ljós. Já, svo fór nú ýmislegt að koma í ljós. Já. Þegar að var byrjað að skoða. Skolpið, það var ákveðið að láta baði fara og eldhúsið og þar með var þetta bara eiginlega ákveðið að það þyrfti að taka allt í gegn. Já. Og við erum að tala sko, opna plötuna og skiptum allt skolp alveg út í brunn, út í götu. Var þetta svolítið áfall, sjokk, smá? Þú veist nú blóðna sér í... Já, ég var að hugsa að Fannar hefur held ég ekki fengið blóðna sér síðan hann. En það var mjög reglulegt á þessum tíma. Bara, Þetta, já, sko, þetta var ég man ekki hvort mér hafi fundist þetta að vera sjokk eða hvað, en þetta alltaf var svona, veist, það var alltaf að bætast aðeins meira og meira við, sko. En við fórum ekkert út í einhverja vitleysu, við vorum ekkert að gera, já, hvað ég segi, við vorum ekkert að setja okkur á hausinn við að, skilur mig, maður náði alltaf að, sko, með þinni hjálp, þá náði maður að gera svo mikið sjálfur í þessu, að kostnaðurinn alltaf var bara svona þannig sé í lágmarki, þú veist, það var lítið verið að borga fyrir verktaka og svoleiðis. Já. Að því maður bara sjálfur að vessinast í þessu. Þannig að þú veist svona, þú veist, ef maður horfir á þetta eftir á, þú veist, bara það sem við fórum í var mikið sjokk, þú veist, örugglega á þeim tíma var örugglega smá svona bara, ok, við erum ekki í útvarpinu, þannig að bara, ok, shit. Við þú veist, þetta er ekkert smá dæmi, sko. Af því að, Jónína, þú talaðir í mjög snemma, það var kostnaðaráætlunin sem þið voru með í byrjun. Sannarlega. Hún væri bara farin út að, hún komin í 11 árar. Já. Þetta var náttúrulega ótrúlega fljótt að við ætluðum náttúrulega, við horfðum ekkert á vídeo sem við sendum þér og hlóum náttúrulega bara af því að þetta varð miklu stærra verkefni og við vorum alveg sannarlega búin að gera einhverju svona ákveðna kostnaðaráætlun að þetta, þú veist, sem við ætluðum að gera myndi kosta eitthvað ákveðið og jú, hún sprakk fljótt. Og hvernig, bara auka lánu eða? Ég fóði nú að hnýsast aðeins. Það var mjög lítið, sko. Mjög takmarkað. Við vorum alveg svona, höfum svolítið átt fyrir þessu sem við höfum verið að gera. Ódýrari matur kannski bara og eitthvað minna í skapnum. Já, bara, þú veist, við erum bara, pössum upp á peningar okkar og setjum þá í það sem við viljum ekki kannski, við höfum bara verið dugleg svona í gegnum tíðina. Svona eins að. En sko þekkingin á framkvæmdanum sjálf, þarna voruð þið eiga við hluti sem þið höfðu ekki áttuð áður, eins og þetta, skipta og bara saga upp gólfið í húsinu, nýja fína húsinu ykkar og skipta skolpið. Var þetta eitthvað svona, voruð þið fljóta að setja ykkur inn í þetta, þessar aðgerðir sem þurfti að fara í? Ekki ég. Er það ekki? Þú varst ekki í. Ég bara skipti mér á því hvernig hlutirnir eiga að vera, sko. Já. Svona loka útkoman. Já, var það þannig? Fannar hefur verkvitið. En mér finnst þetta mjög gaman og hafði mjög mikinn áhuga á þessu og þú veist, og lærði náttúrulega bara mjög mikið á stuttum tíma í svona, þú veist, náttúrulega bara og já, náttúrulega Jónína náttúrulega sko kom alltaf við en við náttúrulega lentum líkið í að hún var svolítið först heima með veikt barn á þessum tíma, alveg bara stanslaus eyrnabólga. Já. Þannig að það var svona... Og kannski svegt að komast ekki í að vera með í atvinnu. Já, þetta var svakalegu tími þegar maður svona hugsar aftur, fer aftur í tíman
þetta var eiginlega bara, Fannar var farin út bara klukkan 6:30 á morgnana að fara og gera eitthvað á græja og svo fór hann í vinnuna, kom heim á kvöldin og fór aftur upp í hús, og við Já, þetta var oft bara stundum 6 á morgnana kannski jafnvel og svo bara til kannski miðnættis, en í vinnunni þess á milli en á meðan var Jónína föst, sko, ég segi alltaf, ég erfiðara verkefni, vera með, veikt barn heima, ein, það allir aðrir einhvern veginn að hjálpa mér, miklu meira. Já. Og náttúrulega ótrúlega margir sem að komi og lögðu hönd á plóð þarna, sem náttúrulega líka stendur upp úr þessu. Já, einmitt. En allir mættir. En það var ekki bara fyrst, og því að stundum það þannig að fólk bara til í að hjálpa svona fyrst eða reyns út og svo gefast allir upp, eða margir. Já. Ég held að við höfum líka bara verið svolítið duglega að kalla eftir aðstoðinni. Já, maður þarf náttúrulega auðvitað að gera það. Ef það er í boði og fólk þarf að geta sagt nei ef það... Kannski sérstaklega eftir að maður flytur inn. Þetta var alltaf annað áður en við flyttum inn, svo fann maður þegar maður flyttur inn þá er fólk ekkert að dúkka upp á bara. Nei. Óumbeðið. Það er nefnilega oft sagt, sko, ef það er eitthvað eftir þið flytjið inn, þá er það bara ekkert klárað. Var það reyndin hjá ykkur eða? Nei, við náttúrulega bara fluttum inn með eitthvað bráðabirgða eldhús og mér hugsa til fyrstu jólana þar sem við vorum með hlíðarklæðningu sem borplötu og eitthvað. Já, þið byrjuðu á þessu. Þannig að það var ekki alveg í boði. Já, byrjuðu ekki bara á þessu í nóvember? Við byrjuðum í nóvember og planið var að flytja inn fyrir jól sem við gerðum, þó það hafi ekki alltaf verið tilbúið en við gátum flutt inn og já, það var mjög fyndið, við vorum þarna oft með bara eitthvað svona útilegu borðið og svo mitt hlíðarklæðningu sem borplötu og það er mjög fyndið að maður hugsortið það. En hvernig var þá að sko að því að þið ákvæðið, þið tókju lofti allar klæðin, það var svona panelklæðning í loftinu ekki, þið málaði hana og svo flytið inn, en þá er hellingur eftir, hvernig var svo að búa í húsinu næstu sko vikurnar? Sko ég man ekki alveg hvernig húsi var þegar við fluttum inn, ég mani voru við geruglega búin að setja gólfefnið og allt það, var það ekki allt gólfefnið hafa komið og við vorum komið með eldhúsinnréttinguna, ég man að vorum ekki með höldur, þannig að maður svona fór í neðstu skúffuna, dró hann út og þrætti sér svo. Já, alveg rétt. Það verður örugglega verið þannig fyrstu jólin og svona þessi bráðabirgða borplata, herbergi var ekki klárt. Sko. Þetta var ekkert pirrandi þannig með skúffuna. Maður fór í baðið stóð bara á gólfinu og svo mátti maður ekki stíga á lagnirnar og það var náttúrulega ekki hurð heldur þannig að það var eins gott að enginn kæmi inn á meðan maður var í baði. Já, því það var bara sjónlínu beint inn. Já, þú lappar inn í húsið og þú bara sjálf beint inn á bað. Já, einmitt. Þannig að það var svona, en bara gekk vel sko. Já, einmitt og við vorum með þarna til að byrja með eitthvað, þá vorum við bara með einhver rör þarna, hvernig við vorum ekki með einhver rör bara sem vatnið kom bara úr röri, hvernig... Í baði? Já, við vorum ekki með blöndunartæki. Það voru bara bráðabirgða blöndunartæki. Já. Já. Þetta er sko, Jónína mann, ég gleymi svona, sko. Eða það? Já. Sko, atið í þér var rosalegt. Þú varst, sko, ofboðslega virkur. Svo rosalega að mér fannst pínlítið á tímabili Jónína verið gefast upp. Já. Það var þannig? Það var þannig, já. Sko, hún alltaf, eins og ég segi, og svo eftir við kláruðum, þá ætlaði Fannar að fara að halda áfram, þá var ég bara, nei, stopp. Bara nú hætti þú. Við þurfum bara smá tíma núna. Já. Og svo finnst manni ofta eins og við séum einhvern veginn ekki að gera neitt, en það er ótrúlega margt búið að gerast líka á þessum tíma. Og maður er einhvern veginn jafn fljótur að gleyma því og ég var að segja Fannar núna daginn, ég segi, gerðu við bara ekkert síðasta sumar. Það er yfirleitt svona sumarverkefni, þá förum við út í garð og gerum eitthvað svona dúlleri. En ef ég man rétt, þá kom kaldi potturinn. Já. Og sumarið þar á undan, þá var heitu pottur og við lokuðum á milli garða og þetta er einhvern veginn, við erum alltaf að gera eitthvað. En ég reyna að stjórna því að það séu teknar smá pásur á milli. Já, ok. En þarna, þegar því að sko, svo við komum nú að því að í lokaviðtalinu, þá varst þú svolítið buguð. Já. Og það sást. Já. Kom aldrei svona upp í hugan seljum þetta bara svona eins og þetta er og flytjum aftur í... Nei, ég get nú ekki sagt það. Nei. Ég er það ekki bara rétt hjá mér að ástæðan fyrir að Jónína var svona bug og var náttúrulega bara út af þessum veikindum hjá litlu okkar sko sem er nú að vera 7 ára í dag. Já, einmitt. Já. Akkurat. Þetta var náttúrulega bara held ég, þetta var náttúrulega bara mikið á sama tímanum einhvern veginn.
var búið að vera mikið í gangi eitthvað neginn. Já. Ofan í þetta, Já. en líka bara, þú veist, já, við hittumst eiginlega ekki. Það var bara, þú veist, frá snemma mótnana til miðnættis eða eitthvað. Jú, ég var buguð. Já. Ég heldur reyndar að henni hafi fundist það ágætt þarna í eitthvað tíma, að við hittumst ekkert. Getum við byrjað aftur? Getum við farið í eitthvað annað verkefni? Já, en sem sagt, þú svolítið óstöðvandi af því að þú byrjar svona eins og það sést í þættinum. Þú byrjar sem svona maður sem svona að byrja að læra, svo ertu bara komin á flug, sprautandi loft og rúllandi yfir og spaslandi veggi bara alveg eins og full mótaður iðnaðarmaður. Æ, takk fyrir það. Nei, alveg, það er bara, þú mátt alveg átt það alveg skilið. Já, takk. Já, þetta eins og mér finnst þetta bara gaman. Við erum, eins og Jónas sagði, við erum alveg búin að, það er alltaf eitthvað og maður reynir nú alltaf sjálfur ára maður fer að tala við eitthvað í dag, sko. Já. Það er svona... En var það kannski ástæðan að þið voru alltaf í sikkur lagi og þá reyndið ekkert á sambandið það? Já, það reyndi bara ótrúlega lítið á sambandið. Það gerði það? Það er rétt, sko, já. Eins og ég sagði nú hann í einhverju viðtali, eitthvað ég vona hún hafi ekki hugsað eina sekundu að nú ætla ég að skilja hana. Já. Þú veist, að því að mér fannst þetta aldrei reyna eitthvað, þú veist, á samband, við vorum bara í einhverju verkefni þarna sem vorum að klára og hún var með sinn hluti því sem var bara að sjá heimilið, þannig að ég geti verið all inn í þessu verkefni og þú veist, það kom aldrei upp, auðvitað kom upp að við varum þreytt og eitthvað en þú veist. En kom það aldrei upp hjá þér þegar þetta var svona búið, svona næstu því búið alltaf innan, að nú ætla ég að taka með pásu í 6 mánuði? Nei, það gerði það nú ekki, en það var samt sko, þú veist, það voru alveg einhverju hlutir sem að, þú veist, parkettlistarnir, þú veist, fóru ekkert á allstaðar, þú veist, alveg strax, þú veist, það er svona, ég held að það sé svolítið típist, sko, svona ef þú gerir það ekki bara leið og búin að leggja parkettið, þá situr það svolítið á hakanum. Já. Og við kannski tókum svona kannski önnur verkefni fram yfir svo í kjölfarið, sko, þú veist, náttúrulega búin að græja innkeysluna í dag og komið með, þú veist, heitan og kaldan pott og stórun og fínan pall og, þú veist, og svona eitthvað verkefni sem að við kannski töldum vera meiri lífsgæði fyrir okkur að fara í heldur en að kannski, ég segi nú kannski ekki, það var ekki kannski út af parkettlistunum en þú veist, frekar en að hafa parkettlistan allstað. Já, einmitt, að fara þá úti yfir sumarið. Já. Talandum hennar pall, að því að fólk svona tvístegandi stundum með svona palla, margir vilja meina þetta sé svona framlenging af húsinu. Er þið sammála því? 100%. Já, klárlega. Já. Við náttúrulega byrjum að setja bara pall, þú veist, bara smá botn þarna til að geta verið úti. Veist, það var náttúrulega líka, þetta er gróið hverfi og grasi var svo ójafnt, þannig að maður satt bara eiginlega á hlið. Veist, það var eiginlega ekki þetta að sitja í grasinu á stól. Þannig að já, þetta eru þvílík lífsgæði. En hvað tók það langan tíma fyrir eitthvað svona eins og einhver fólk segir stundum að jafna sig í veskinu? Já, eiginlega bara ótrúlega stuttan tíma. Ég held að það hafi ekki... Nei. Við vorum bara þokkalega við höfum bara einhvern veginn, við höfum líka bara svolítið gert þetta, þú veist, gerum það sem þarf að gera og svona reynum að fara skynsumu leiðin af því, sko. Þannig að, þetta hafði ekki mikil áhrif á veskið. Nei. Eins og þessi verkefni út og svona skilur hvað sem var eftir þáttum, það var allt bara svona náttúrulega, tekið í jafnóðum þegar þið áttu fyrir því. Akkurat, búin að skiptum nokkra glugga og eitthvað svona líka eftir á, sko. Já, einmitt. Skipuleggja sig þá kannski betur þannig. Já. Að eiga fyrir hlutunum áður maður fyrir að staði, verið ekki alltaf í að bæta lánum ofan á fasteignina. Ég hef ekki viljað. Þetta hefur allavega ekki haft þau áhrif að við erum náttúrulega með svona ákveðin markmið, skuldleysis markmið fyrir ákveðin aldur, þannig að nei, þetta hefur ekki hreyft við þeim ennþá. Gott að vera með bankastarfsmann með þér. Jú. Fannar. Bankastarfsmann Fannar. Nei, ég er að beina orðin til þín af því að þú starfar í banka. Já.
En hvað tók það eitthvað langa tíma að jafna eitthvað svona andlega? Eftir þetta fyrsta Á ég að byrja? Nei, ég skal byrja af því að þú ert örugglega með annars svar en ég en mitt er svona jákvæður en þitt er svona skemmtilegra þannig að stay tuned. Nei, sko mér fannst það nú, sko ef ég hugsa tilbaka þá náttúrulega eins og segi, maður man ekkert svona þegar það er eitthvað að maður er alveg búinn á því, ég held að maður sé svolítið fljótur að gleyma bara, þú veist, og bara mann er langar að gleyma það eiginlega, en ég man ekki betur en það hefði verið bara svona þokkalega fljótt, leið og maður fær hvíldina og fær einhver rólegheit, þú veist, þá er ég yfirleitt fljótur á, þú veist, langa að fara að gera eitthvað, eða svona, þú veist, mér er erfitt að sitja bara, kyrr, en ég held að við höfum bara, þú veist, segjum bara mánuði seinna að þá höfum við bara verið full hvíld eftir þetta held ég, en ég hlakka til að heyra hvað Jónas er svona því að við höfum ekki talað saman. Ég upplifi ennþá svona pínu ef þetta eru stærri framkvæmdir þá er ég bara svona, nei, please bara, ég er ekkert rosalega spennt fyrir því, en á sama tíma þá erum við alltaf að gera eitthvað og við höfum verið að taka þetta meiri í svona skorpum. Fyrir þegar þú segir stærri framkvæmdir eftir þetta, hvað getur við nefnt dæmi? Bara ef myndum alltaf að fara að taka garðinn til dæmis. Það er fullt af... Ég er með gott dæmi. Að ég er búin að vera á leiðin að byrja á bílskúrnum í nokkur ár, gera hann fínan og flottan og klippi aðstöðu fyrir Alexander og strákin okkar og hérna jafnvel skrifstofu aðstöðu og eitthvað svona. Er skúrin alveg eins og hann var? Hann er eins og hann var, já. Ég er þetta búin að fræsa fyrir gólfhita í hann, en hérna og svo, en þá, ég held að sé ómeðvitað hjá Jóninu að þegar ég segi, heyrðu, ok, nú er það bílskúrinn og svo byrja ég og ég fer út og reyna að draga hana með mér og hún nennir ekki að fara með mér út á skúr, henni finnst að ég er bara að vera þar. Og þá einhvern veginn kemur eitthvað annað, hún kemur upp með eitthvað annað sem að drega mig frá bílskúrnum aftur. Þannig að í nokkur ár er ég búin að reyna að byrja. Og hérna, en núna eiginlega ákvaðum við að fara í hann, bara byrja honum bara á næstu dögum og það var þannig hérna að ég var byrjaður að fræsa á vesenast og þetta var sko í desember 2022 og þá lendi ég í því að það er kyrt aftan á mig á bílnum og ég bara var hérna helviti slappur til það fekk sér satt tvöfalt brjósklosi í neðstu 2 hryggjarliði og hálsinn bara í vesenni, get setið lítið við og þarf alltaf að vera að standa upp og hreyfa mig og þetta sko tók svona hraðan minn í vinnu heima við, eins og nefndir á hann kannski svolítið mikið aktífur fyrir að veist, þetta er bara svona 50% bara búm, bara ég þarf allt sem ég geri, þarf ég að passa mig hvernig ég hreyfa mig kannski hægar og fá aðstoð við að bera og ég er bara búin að vera þetta eins og segi, þetta er sko næstu 1,5 ár sem ég er búin að vera bara að reyna að vinna í þessu og hérna og verð bara að segja satt verið frá, bara búið að mjög erfitt að hérna láta bara á sekundu broti draga sig bara, kippa sig niður á jörðina aðeins sko. Þannig að núna loksins þó ég sé nú bara eins, þá er ég bara svona að lifa með þessu, hvernig ég er og bara svona búin að læra hvar ég þarf að passa mig og hvenær ég þarf að stoppa og hlífa mér sko. En núna var sér þetta planið að fara að byrja á skúrnum. Já. Og þú búin að peppa þig upp andlega í það að hann fari í það? Jónína? Já. Þetta er náttúrulega bara hellingsvinna að fara í skúrin. Það er eiginlega það sem er kannski, þú veist, þetta verður bara svona geymsla og tiltæktin og dótið sem fer í kannski undirbúningin í það er alltaf svo ótrúlega mikil. Þú veist, ef hann væri bara tómur, þá verðum við búin að þessu. Þetta er við erum alltaf að draga út og svo bara eitthvað það er fullt að förum bara með inn og lokum. Já, það er fullt að dótið. Þannig að það er að byrja að tæma. Já. Og við ætluðum að Eva María var svo ótrúlega góð og náttúrulega lána okkur herbyggi sitt í að setja inn en svo bara, þetta gengur við náttúrulega hugsaum bara, fáum bara gám hérna fyrir utan. Setja bara dótið inn í hann. Það er mjög sniðust. Já, það er bara geimaði bara þar inni. Já, það íti þá bara á manni líka að klára þetta, hann hefði ekki að losa gáminn. Já, nákvæmlega. Já, svo Eyþór og Ellen þurfa ekki að horfa á hann. Já, akkurat. Sem eru nákvæmlega. Já, akkurat. En hérna, en samt sko þetta mörgum árum setna,
Setur þetta ennþá pínlítið í þér? Já, það gerir það alveg. Já. Svona að vissu leyti. En þú veist, ég fá heitan pott og svona eitthvað sem næs. Ég alveg til í það. Ég finnst skúrin ekkert alveg jafn næs. Nei, einmitt, nei. Það borð, en ekki fínt að hafa þá bara fannar í því. Hafa hann hinum megin. Þú getur verið í pottinum á með. Þú getur náttúrulega flutt þangað inn. Já, og hundurinn verður bara í skúrnum. En ef þið horfið tilbaka, hvað var svona skemmtilegast við þetta? Ég held að hún í fljótu að svara þegar ég ætlaði að vera fljótur, hugsaði, nei, lifi henni. Já. Það var náttúrulega bara að hafa þig þarna með okkur. Já. Það var það skemmtilegasta við þetta. Það var svo peppandi og þú veist, maður fékk alltaf þá hjálp sem maður þurfti eða skilur, maður geti alltaf hringt og tjekkað og fengi svona, þú veist, mér fannst það eiginlega langt skemmtilegast, bara, þú veist, líka við vorum mjög heppin að því að við vorum eina verkefni sem var byrjað á þessum tíma, þannig að við svona kannski fengum aðeins meira að njóta þess, sko, að hafa þig hjá okkur, sko, þannig að mér fannst það skemmtilegast, en svo auðvitað líka bara að horfa á þetta eftir á hvað við gerðum, bara geggjað. Sko það bara þar stundum aðeins að stoppa og njóta og horfa í kringu sig og segja þetta gerði ég og svo framvegis. Já. Hvað segir þú? Já, ég bara alveg sammála. Þetta var skemmtilegu tími, sko. Og kannski svona uppbyggingin sem að mér fannst skemmtilegust í þessu. Komið mest á óvart bara hvað niðurrifið var ótrúlega fljótt og svo að byrja að byggja upp hérna svona þegar allt skólpið og þetta var búið. Og þá tók skemmtilegi tímin að velja inn. Já. Liti og svo framvegis. Þú sást alveg það? Við fengum hérna náttúrulega, mestmegnis með litina kannski. Já, ég hugsa það. Já, en svo fengum við hana hérna... Svöfu. Arkitekt, já. Komið frábæra punktaðana fyrir okkur. Já, nákvæmlega. Eldhúsið alveg upp á 10. Já. Eftir á þá hefðu við viljað geta haft þvotta á sig stærra. Stórt heimili, en það var bara ekkert í boði. Fer það ekki bara í skúrin? Jú, þú veist, mögulega, en maður nefnir samt að það er ég vil stækka skúrin og gera innangengt. Já. Og þá má þvotta á sig fara þangað. Já. Er það ekki eitthvað? Jú, það er alveg planið, sko. Vantar verkefni í 2025 seri. Já, við erum með skúrin og við erum með stækkun. Já, nú er planið mitt eiginlega að stækka út úr herbergin okkar hérna. Já, í horninu. Já, einmitt. Þegar Fanna fór að gera pallin þá sagði ég stopp hér. Já, stopp nú. Hann var eiginlega búin að gera fyrstu skóflustunguna. Þegar ég kom með þessa hugmynd og hann bara, það er örugglega lélegasta hugmynd sem að þú hefur heyrt. Að stækka hana. En hún var bara léleg í korter. Já. Hún að stinga eina skóflu og bara, eigum við ekki að stækka húsið? Hann bara, nei, hættu núna. Já, svo hugmynd komst að þeim. Já, við erum sko, hann alltaf, pælingin var nefnilega að vera með bara rennihurð út úr herbyggin okkar, út í þarna smá svona viðbyggingu við skúrin og þaðan út í garð, þú veist, við pottinn og þar. Og það sem að sólin á mótnana alveg bara að baka þarna hotnið, sko. Já, einmitt. Og hérna... Austurendin, já, nákvæmlega. Og nema við erum sko, reynda búin að skipta gluggan hann, þannig að það hefur verið gaman að vera ekki, heldur reyndar við getum nýtt hann annars þar. Já. En þetta er alveg svona, þetta gæti alveg... Þetta er á teikniborðinu og ekkert of seint. Já, ég er bara svona, en ef það þarf að fara í einhverja rosa teikni, arkitekt, samþykki, bóbidóbidu við alls konar, þú veist, ég veit ekki hvort ég nenni að standa í því. Nei, sumir gera það, sem er náttúrulega réttalega, en aðrir bara að gera hlutina. Já, en þú veist, svo vil maður ekki fá það í baki. Nei, þú veist, þá lappar fólki yfir til nágranns og segir, ég var að spáði að setja hérna, hefur þú hvað mótið því? Nei, er ég með teikninguna hérna, viltu setja staðinu það? Við erum frábæra nágranna við hérna. Já, við mitt. Við erum nú búin að fara svona í gegnum það hvað var svona erfiðast, en hérna, er eitthvað þarna sem þið fóruð í gegn, skiptum skorp, skiptum loft, mála loftið og rífa niður veggi og skiptum hörðar og bað og allt það og eldhús, sem þið hefði viljað gera öðruvísi? Nei. Af því að þið voruð ekki búin að búa í húsinu. Ég segi alltaf, sko, ef þú ætlar að breyta húsi þá þarf það búið í smá stund til þess að fíla það. Ég held að það sé helst þvottahúsið. Að það sé ólítið? Það er bæði ólítið og það er þarna út af eldhúsinu. Og við erum 5 í fjölskyldu, það er alltaf einhver þvottur á hérna snúrunum.
Þannig að þú veist, já, og svo erum við með rennihurð þangað inn og ef hún opin að ef þú labbar inn í eldhús þá sérðu allan þvottinn okkar. Já, það Þú veist, ég myndi vilja hafa það annars staðar. En hvar? Það hefði ekki verið hægt nefnilega, sko heldur. Hafa það neins staðar annars staðar? Nei, þú veist, við höfum hugsað alveg, hvort við ættum að færa það einhvað, minnka eitthvað herbyggi, gera Við ætluðum að hafa það var náttúrulega svona búr hjá eldhúsinu, brutum niður vegginn þar. Við ætluðum að hafa þvottahúsið þar en það hefði ekkert verið neitt betra. Nei, minna það hefði líka komið, já, einmitt. Ég held eiginlega sko, þetta var eiginlega bara ótrúlega vel heppnu breyting. Já. Svona eftir þú veist, það er bara... Það er kannski hluti af því ef við stækkum húsið, þá er náttúrulega bara hægt að setja þvottahúsið að nýð. Já, lengja skúrin. Já, lengja og brekka skúrin. Já. Þeir sem að fara af stað, annarkvort að breyta íbúð eða húsi, er svona eitthvað því ég ætla að beina þessu til þín, Jónína, varðandi fjármálin. Eru einhver ráð sem þú myndir vilja gefa fólki, alveg sama hvort það er íbúð eða hús? Áðurna fyrir framkvæmdir? Já. Já, þetta kannski bara fyrsta ráðið er að skoða allt og fá jafnvel fagmann í að taka út hvað það er sem þarf að gera. Við náttúrulega hefðum örugglega ekki gert það og örugglega ekki skipt skólpi til dæmis ef að við hefðum ekki látið kanna það. Og svo kannski varðandi fjármálin þá er þetta bara að eiga allavega einhverjar milljónir á lausu og bæta ofan á 10, 15, 20% sem er þetta ófyrirséða. Ekki sinnum 3,14. Eins og einhverju segja. Já, nákvæmlega. Já. Var það þannig hjá ykkur? Já, þetta var það náttúrulega dýrara en við höfðum. Já. Að því við gerðum líka miklu meira en við ætluðum. Já, ég meina, þú veist, það er bara, ég er ekki með nákvæma tölu á því hvað framkvæmdunar okkar kostuðu, ekki nákvæma, þá meina ég, það sem við erum búin að gera frá því við keyptum húsið og bara daginn í dag, þegar við erum búin að gera fullt annað, eins og segi 190 fermetra hellulögð innkeyrsla með snjóbræðslu og þannig að það er til dæmi sem er mikill peningur í, en náttúrulega svo gerði ég það líka sjálfur, bræður mínir og svona, og pappi held ég hafi líka komið þarna eitthvað að þessu og að frændi minn var hérna góðu við mig og jarðvegsskipti fyrir mig og svona þannig að við erum alltaf svona, pössum alltaf upp á að reyna að halda kostnaðum í lágmarki en að reyna samt hafa gæðin í lagi og svona, en þú veist, upphaflega var planið að þá myndi þetta kosta kannski skilur einhverjar 3-5 milljónir, þú veist, svona, eða kannski frekar 3. Erst þú með töluna í kollinum, Jónína, hvað þetta kostaði? Nei. En vill maður vita það? Ég held ekki. Haltu fyrir eyrum, ég get alveg sagt hvað við erum komin í dag. Já, kannski eitthvað svona sirka. Já, svona sirka, en þú veist en það er komið vel yfir 30 milljónir. Já. Þú veist, það er líka bara... Sem þeir eru búin að setja í húsið? Sem þeir eru búin að setja í húsið. Ok, já. En það er líka bara auðvitað eitthvað sem á eftir að gera en okkur líður helviti vel í því. En þið töluðum það strax í byrjun að þetta væri bara svona, þarna væri framtíðar heimilið. Já, þannig að ekki það stórt að, þú veist, nú eins og strákurinn okkar er 16 ára, þú veist, við ætlum að henda honum út eftir 2 ára, 1,5. Nei, sjálfsagt ekki, en þú veist, það eru kannski ekkert rosalega mörg ári að hann fari. Nei. Svo stelpan okkar 10 ára, nei, þú veist, ég meina, ég segi, skilur, ok, ef við segjum 10 ár. Já. Og þá erum við, þú veist, þó að öll börnin verði farin út eftir 20 ár, að þá er húsið ekki eitthvað of stórt fyrir, þetta er ekki, þú veist, 300 fermetrar og 2 hæðum, skilur, eða stærra, þú veist, þetta er bara... Og engin galli komið fram í þessu húsi sem er byggt, 60 og eitthvað? Já, 67 held ég. Nei, 70... Er það byggt 75 held ég. Já, nú, já, ok. 75-6 var það í byggingu, held ég. Já, ok. Engin galli komið fram, ennþá? Nei, hann væri þá komið fram. Já. Þannig að gera eins mikið sjálf, eins mikið maður getur sjálfur og sjálf og eiga fyrir hlutunum. Já, svona mestu leiti. En þeir sem get ekki gert sjálfur verða sjálfsögðu að átta sig á því að það er rosalega stór hluti kostnaðarins eru náttúrulega bara verktakar. Já. Það er rosa stór partur. Já. Að því að
þú veist, það talað það baðherbergi er dýrasta herbergi í húsinu eldhúsirindingin eða eldhúsi þar á eftir var það aldrei sko þú veist, vissuðu alveg hvernig þið ætlaði að hafa baðið eða var það bara svona improviserað svona eftir því sem að tíminn vann með ykkur eða hvað upp á hvað þá? Nei, bara, þú veist, það er talað sko innfelld blöndunartæki er bara svona auka kannski 1.000.000 akkurat bæði í vinnu og efni sko. Við vorum ekkert eitthvað heitt fyrir því einhverjum innfelldum blöndunartækjum við vorum nú svona búin að pæla í eitthvað svona svörtum og eitthvað svona sko en nú erum við bara með, þú veist, eitthvað svona sem að, þú veist eitthvað fossi í baðkarið og svona skilur eitthvað sem er bara, kostar eitthvað 10 skall eða eitthvað 60-70 ef ég maður rétt, þá voru þið svolítið duglega að panta á netinu það reyndi á til að byrja með pöntu við eitthvað sem að það var bara bráðabirðadóti sem var þarna áður en það var allt tengt en við vorum með, eitthvað bráðabirð við erum búin að skipta út öllum blöndunartækjum sem að voru held ég sem voru í þáttunum, ég held að sé búið að skipta út öllum blöndunartækjunum síðan þá sem voru keyptar á Amazon eða? Það var eitthvað keypt á Ali og eitthvað sko AliExpress keypti eitthvað blöndunartækjum Þú lítur nú ekki til út ég segi og ekkert við bara okkur langaði bara í eitthvað annað þetta var ekkert þau voru ekkert farin að bila nei það var það var bara, þú veist, lag, þú veist, eitthvað hægt aðeins úr, sko. Nú, þeir lágu, já. Nei. Það bunaði of hægt í baði eitthvað okkar mati, það var eitthvað svoleiðis eitthvað. Og vasslítill. Já, og vasslítill. Og og við náttúrulega vorum með nýja lagnir og allt skilur sem var að gera okkur kleifta, kannski vera með meira reynslu, sko. Svert og hægt var, bara. Já, einmitt. Sem var svo vesena því að ég náttúrulega bara þegar við tókum pottinn þá bara heyrðu snilt, við erum svo geggjaða lagnir tek bara breiðlu rör í þetta út í pott og tek bara stóran blöndunarloka og allt bara með sko, veist, tommu út og svo bara þegar ég kveikti þá bara heyrðist í grindinni og ég bara, það er náttúrulega flöskuháls hér sko, í grindinni, hitagrindinni sko og þá hann við erum búin að sko og það er nú bara vesen að ég veit með það, vesen að fá eitthvað stærra þarna sko og þau eru bara skrúið sko bara, þú veist, 1/5 eða eitthvað sko, þú veist, heita og kalda en þú veist, hann er 20 mínútur eitthvað að fyllast. Já, var það keppni að hafa það tíma? Já, ég vildi bara, þú veist, hann er það alveg, maður bara skrúar allt í botn og þarf ekki að nota vatni inni. Já, og hlustar ekkert á hitagrindina. Já, og hlustar ekki á hitagrindina. Já, það var eiginlega máli að, ef þú ætlar að fyrir pottinn, svo er það bíða lengi eftir að renna í hann. Og nennir ekki lengur í pottinn þegar það er komið vatn í hann. Nei, já, þú meinar. En 20 mínútur er ekkert svo langt. Nei, og við erum með þetta allt í símanum, kveikjum bara á símanum. Já, ég held að þekktir okkur. Já. Og þannig að það er bara, þú veist, það er kúlulokk í botninum bara með mótor og mótorlokki líka inn í bílskura sem að vatni fer á stað í pottinn. Og alveg þess verið að fara út í þessa fjárfestingu það? Já, sko, ég náttúrulega gerði smíðaði það sjálfur, skilurðu, þannig að þetta er ekki þetta sem að kostar 450.000 út í pottabúðunum, skilurðu mig. Eða 1.000.000 krónu útisturta, sem er 1 rör. Já, einmitt. Þannig að þess virði bara 100% sko, að því að bara ef við erum einhver staðar úti eða eitthvað, svo bara að fara í potti þegar við komum heim og þá er það bara, kveikjum á honum í staðin fyrir að koma heim, fara út, kveikja á honum, þurfa þrýman fara inn og þú veist, skilur allt þetta vesen eins og Jónuna sagði að við vorum alveg búin að sjá þetta hjá mamma og pappa, þau voru með eru með pott og það var sko við 30 mínútur renni eða hvað er það 20 mínútur þú oftar en ekki, þá var maður búin að sitja og bíða eftir að vera klár og nefndi bara ekki að standa upp þegar hann loksins var klár sko. Þannig að En ef við sumatíman, eru þið með sírensli í honum bara þannig og hafið bara vatni í? Nei, sko, við höfum haft eitthvað, þú veist, en það er bara, þú veist, getur bara svo mikið gróðra stíja og svona sko, þú veist, að vera með klóri í honum líka og svona sko. Þannig að ég, fiskikóngurinn rálaði mig nú að vera með að þannig, nema þá að vera að hugsa mikið það sko, að vera með alltaf klóri í honum og svona. En þarf ekki að þrífa hann áður eða láti renni hann eða? Nei, hann er
sko, hann náttúrulega bara tæmi sig alveg Já, þegar við erum búin í honum og svo bara annað slægið, þú veist, þá þrýf ég hann. já, Það er bara skúringamoppan og hérna uppþóttalögur og smá skóla og það er náttúrulega loki kemur í veg fyrir að fjúkjón í svo náttúrulega bara loka jarðvegur og svona. já, þannig að það er ekkert, það er aðalega bara þegar krakkarnir eru mikið að fara upp úr og þú veist, fóru á trampolínu út í garð og eitthvað úr pottinum, þá náttúrulega verður hann allir í ykkur í Laufi moldum, og grasi. já, nákvæmlega. Hvað þið segið skúrin, þið eru að fara í hann núna 5 árum seinna já. Í 7. skipti. Já, Samkvæmt einmitt, já. Og þú á 50% orku út af þessari aftanúrkyslu. Já. Hvað er svo eftir? Þegar skúrin er klár, er það þá garðurinn? Sko... Já, við eigum eiginlega eftir að klára garðinn. Við myndum vilja slétta úr honum og minnka gróðurinn. Og svona, þurfum ekki að liggja á 4 fótum út í garði allt sumarið að reyta arfa. Er þetta garðurinn ennþá í svona hálfgerðum þúfum? Já. Já, svona svolítið, eða sko við erum með þarna sem sagt vestanmegin í garðinum höfum við lítið gert, ekki náttúrulega við breyttum bara þegar við settum yngisluna þarna, þá breikkuðu við hana til að koma fyrir bílastæðum en við nennum ekki að vera, eða bara nennum ekki og höfum ekki tími að vera að reyta arfa, þú veist, leiðút búin að því daginn eftir, þá áttu að fara að sjá meira arfa. En það þarf að slá, þetta er slatti. Það þarf að slá, já. Og ég er alveg búin að hugsa hvort að maður ætti að sko, líklega fyrir við í jarðvegsskiptið þarna á garðinum, sko, þarna megin, hinum megin er bara svolítið komin pallur og svona yfir og fínt, sko. Svo er hundurum bara með, þú veist, þarna afgirt, sko, hinum megin líka, hann er alveg lokaður þar. En við förum líklega í jarðvegsskiptið þarna vestamegin einhver tíman fljótlega og þá var ég jafnvel að spá í sko hvort að það er ekkert ákveðin, þá var ég jafnvel að spá í hvort maður þetta verið jafnvel bara með gervigras og jafnvel með hitundir eða eitthvað sko svona, þú veist, þannig að væri hægt að nota garðin eða vera með fótboltamarka eitthvað sko meira sæði við veturinn. Ástæðan fyrir ég spyr að þessu er sko þegar þetta er allt tilbúið myndið þið þá fara aftur á stað og selja þetta og kaupa annað og byrja upp á nýtt. Þessi spurningin er, værið þið til í að gera þetta aftur? Já, ég held það. Nei. ég held ekki að við séum að fara að selja þetta, en ég held alveg að við myndum gera þetta aftur, sko. Já, sko. Já, sko, ef maður hugst tilbaka hvað þetta var alveg klikkað og crazy og þú veist nota fullt af peningum í þetta og allt það. Já. Bara svona ef maður tekur það og pælir hans í því þá veist, ég veit ekkert hvort ég myndi endilega fara í svona rosalega allt, skilur minna við vorum að rífa veggjum við tveir gulli og að einangráðu upp og nýtt og svo, þetta raka sperru og plastarna og klæða veggi, skilur við fórum, þetta var svo rosalega mikil yfir halning að veist, ég hugsa að ég myndi ekkert endilega kaupa hús sem að væri 70-80 ára eða eitthvað og þyrfti að gera svipað fyrir. Fullt af fólki hefði stoppað sko þegar það frétti að þetta skiptum skort. Já, einmitt. Það hefði bara sagt nei. Já. Við gátum ekkert snúið við þá. Nei. En það var ekkert stór mál, sko, það var ekkert stór mál að því að, sko, þú veist, og bara ráðlegging til fólks ef það er að fara í svona framkvæmdir, bara 100% láta mynda lagnirnar, athuga hvernig staðan, tala um að fara að setja hít í gólf og eitthvað svona, og eins og í okkur, lagnirnar voru ekkert ónýtar, það bara, þú veist, það voru 5-10 ár sem að hann gaf því, sem þýðir, ok, ætlum við eftir 5-10 ár að fara að rífa upp allt sem við erum að fara að gera. Já, er eiginlega komin 5 ár núna. Já, einmitt, þú veist, bara ég var að ringi Gulla og fara að rífa allt upp aftur. Eftir 5 ár? Já, eftir 5 ár, þú veist, þannig að það er bara, þú veist, það sem er undir, skilur, ef þú ert að fara að gera eitthvað, sama hvað það er, þú veist, það bara, ef það er eitthvað sem er undir því sem þú ert að fara að laga, bara... Veistu, þetta er alveg rosalega góðu punktur hjá þér, því að þetta er kannski það sem að fólk spáir ofta ekki í, að hvort það þurfa að skipta skóla, þetta er hús frá 75, sko, 1900. Já, við hefðum ekki gert þetta. Nei. Nákvæmlega nokkur eru með því. Það er nú sko áfall fyrir marga sem eru kannski, þú veist, það eru 4-5 ár frá því að húsið var tekið í gegn, þá er allt ónýtt, saga upp, sko, niður límda eigarparkettið og henda því bara út og fyrir utan þá þetta flytja út úr húsinu líka. Já. Gleymdi því ekki. Akkurat.
Já, það var sagað þannig gegnum svefnherbergisgólfi hjá okkur, 70 cm niður eða eitthvað. Þetta var, húsið svona aðeins á smá svona stalli, eða svona einhverjum. Sökli, já. Og þannig að það var alveg, en þetta, þú veist, allt þetta, þú veist, það var ógeðslega gaman að ég náttúrulega var hérna með pípurunum bara, þú veist, var bara í fríi hérna á þessum tíma og var bara að handlanga og fara og kaupa það efni sem þurfti að kaupa og bara annað, þú veist, ekki hleypa pípurunum úr húsi. Nei. Það sjálfa. Þeir fara yfirleitt tveir saman. Nei, bara þá meina ég bara sko, þú veist, að við höfum alveg áður þurft að vera beðið, þessi þáttur má ekki vera það langur, bara beðið eftir hérna pípara og þeir eru bara hafa greinilega bara nóg að gera og hérna komast upp með það að koma ekki, skilurðu? Já. Og þegar þeir koma sem sett þá bara þá bara lokað inn hlekkja á fasta. Já, það er bara leiðum að gista Nei, þetta er margir sem segja þetta. Þetta er hæsta tímakaupi sem þú getur verið á, er að vera á staðinum og fara í skotúrun og taka ákvarðanir líka. Þegar þarf, þú veist, þegar kemur að einhverju verkefni sem þarf að leysa. Svo bara spurja og reyna að læra eitthvað á meðan. Fyrir næsta hús. Eða bara eins og ég er búin að vera að gera núna, skilju, bara með skúrin og pottin að geta, þú veist, að maður sé með svona einhverja grunnþekkingu í, sko, þú veist, ég myndi segja að ég var með grunnþekkingu í pípulögn og rafvirkjun og skilju svona þessum, þú veist, grunnþekkingu, þú veist, svo getur maður retta sér og fengið þær upplýsingar sem maður þarf þegar maður fer í verkefnin. Já, Jónín og Fannar, ég þakka ykkur fyrir að koma í fyrsta podcastið hjá Gulli Byggir. Bara heiðurinn okkar. Þannig að þið látið mig vita ef þið ákveðið þetta þegar allt eru orðið hérna klárt hvort þið ætlið að fara aftur á stað. Já, við skulum gera það. Takk fyrir að koma. Takk fyrir.